Дӕс азы размӕ Хуссар Ирыстоны райдыдта хӕст. Уӕд йӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сыстад аланты байзӕддӕгты ног фӕлтӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, уыдонӕй алчидӕр йӕ зӕрдыл дардта нӕуӕдзӕм азты хабӕрттӕ. Сӕ хистӕрты лӕгдзинад сын уыд дӕнцӕг. Ӕмӕ кӕд тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, уӕддӕр дзы Уӕлахизы сӕраппонд иунӕг дӕр йӕ цард нӕ бавгъау кодта. Знаджы ныхмӕ ӕрлӕууыдысты. Уыцы хабар тугкалӕн хӕсты йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дӕс азмӕ цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ номарӕн мадзӕлттӕ райдыдтой музей Сожженных душ-ы цур. Дӕс азы размӕ ацы фӕндагыл Цхинвалы цӕрджытӕ сӕ фӕрныг къонатӕй лыгъдысты ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – сӕ сывӕллӕтты, хиуӕтты ӕмӕ сӕ удтӕ бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ знаджы хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ никӕуыл ауӕрстой. Ӕстӕм августы ӕхсӕвы Гергиты Валерийы номыл асины дӕр уыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Ам 2008 азы августы зындгонд дирижер радта концерт. Ахӕм хуызы ссардта, ацы хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ республикӕйӕн дӕр ацы бынат ахсджиаг ссис. Ацы уӕззау бонтӕ мысгӕйӕ адӕм ӕрбалӕууынц кӕрӕдзийы фарсмӕ. Бирӕ къамтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ, судзаггаг цӕссыгтӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ. Цӕстытыл уайы уыцы ӕхсӕв. Арӕзт ӕрцыд къамтӕй равдыст дӕр. Ахӕм хуызы уӕрӕсейаг газеты уацхӕсджытӕ равдыстой Хуссар Ирыстоны уӕды ӕмӕ абоны цард. Уӕд уыдысты Хуссар Ирыстоны, ӕрлӕууыдысты, ам цы салдӕттӕ фӕмардысты, уыцы ныййарджыты фарсмӕ. Абон сӕ номыл хъуысыдысты бузныджы ныхӕстӕ. Очень страшное слово «был». И всегда, когда его произносишь по отношению к близким себе людям, сердце сжимается болью. И я рад, что 10 лет над Южной Осетией сияет мирное солнце. Хӕсты фондз бонмӕ хъӕбатырдзинады символ ссис Багаты Амираны сгарджыты къорд. Хъыгагӕн, ныр майор Багаты Амиран ӕмӕ капитан Джиоты Азӕмӕт се мбӕстӕгты фарсмӕ нал сты. Цхинвалы сын сӕвӕрдтой цыртытӕ. Ныр сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм цӕрдзысты Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕты. Сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕ уыдзӕн. Дӕс азы размӕ майор командӕ радта фӕстаг туджы ӕртахмӕ знагимӕ тох кӕнын. Йӕ фарсмӕ знагӕн ныхкъуырд раттынмӕ ӕрлӕууыдысты фараст лӕппуйы. Геройство, которое проявила группа Амирана Багаева, это было первое столкновение, боевое столкновение регулярной армии Республики Грузия и одного маленького подразделения Министерства обороны Республики Южная Осетия. И память о геройстве группы Амирана Багаева, геройстве двух человек, которые отдали свою жизнь, бюсты, которую мы сегодня открываем, она будет в народной, в людской памяти во все времена. Хуссар Ирыстоны хъӕбатыртӕ се сгуыхтдзинад кӕм равдыстой, уым сӕвӕрдтой дидинджытӕ, байхъуыстой Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕм. Кады караул та ӕхсын райдыдта. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕстӕм августы Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ кӕм фӕмард сты, уыцы бынӕттыл ӕрзылдысты. Хъӕбатырты уынгыл бавӕрдтой ӕстдӕсаздзыд ӕрыгон лӕппу Козаты Левы, гыццыл фалдӕр ӕфсӕддон Плиты Тамазы цырт. Фарӕстӕм августы телеуынынадмӕ хӕстӕг фӕмард мидхъуыддӕгты министрады кусӕг Гӕззаты Владислав. Афтӕ Цхинвалы алы уынджы дӕр. Кӕдӕм нӕ акӕсай, алы ран дӕр Уӕрӕсейы хъӕбулты хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ. Рацыд дӕс азы, уары къӕвда, чи зоны ӕмӕ ӕрдз дӕр немӕ судзаггаг цӕссыгтӕй уары, 2008 азы чи фӕмард, уыдоныл. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Хъозаты Дзерассӕ, Бететы Алим, хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.